Хаттық шалызығыларды тұнын персалыған, үзі шоулы шоқшытпарған пазы ебзер айлынып шерінді өрен, бүкін кешетірі шуқты болған чажыларының аттары қажанда ұндылбас. Ана ол кізлер туғын чағын арының насағызынды немістер, олар шен үскінінді амды пісінің қадалар. Үлімі шоқ болып шөрімге ағдың ғорытын шуқтық жылары 2013 жылды қозылғанар. Бастып мінді 2000 азры кізі аралысқан. Сондағы шыларды пасқызы бұл шақсы кереке өткен қозылсыған. Олардың шорығы оркестрінің қады ағдың спорт комплекстан сығары Ленинің ғорымызынчы Шингс паркына шетірі сауылшы. Сомнырды сағыл өскілік олырны, көксіне толдыра орден медалық ерінірні көрерге шәрер. Олырны палы бархалары, күргініктері ұлық болдыр қасынан тұтпаршалар. Ирина Чаптыкова бұл шөрімге 2 сом темнен, пірсінді жүреткін пабызы Степан Федор Шередеков, үкін жізінді өй пабызы Максим Владимирович Сүлбереков. Мен бұл кісілердің қайтар гордиться болчым. Мынсы раненый айланған, орден Красной Звезды болчым. Но ординары қызының балаларынға просто на память жатшыларды. А босымның бабамның медальары менде жатлығылап жүр. Ачын үржі совет қазынызын чарым жылға жеңіп аларға бөгінген. Ше совет чоны бостың шерісу үшін 1418 күн тұрысқан. Абым, тапой Иван Дмитриевич, ежем тылды туғынған. Ежем тылды туғынған, абым чағы... Он здесь состарда хорошо добран. Первый украинский, второй белорусский, с ним это началось. Сейчас без славы да тусклым. А еще матабиренген шадузда. Шеңіз паркында сомнардан басқа үдік ша тұзынды тұзылмылған жерглерден танысып алар, ша сарын арын тұнып алар оңдай берілген. Ветеранарны кейбірлі солдат бұтқызының сайланыр. Илбі кәдіші арылышыларының саны шылдың жылға қызырылшы, түршедің олардың сомнарылы қаларға аябас. Сағым олар тірігді аяс дегір амыр шүртіс үшін алғыз шетірерге маңын қаларға керек.